na Salm. O sèisil tha nar fìreanachd, biodh aiteas air fhuaim daoine còir, bidh tabhairt cliù don Tighearna. Air clàrsaiche thugaibh moladh dha, is air an t-saltair ghrinn, air inneal-ciùil nan deidichead, seinnibh do Dhia gu binn. Is canaibh dha san òran nuadh, àrd-sheinnibh fonn gun stad, oir 's ceart a reachd am fìrinn chòir, tha oibre dèanta air fad. Is ionmhainn leis-san còir is ceart, dèan maitheas Dè gach tìr, roinn facal Dè na nèamh san sluagh, roinn cruth a bheòil gu lèir. Na rainn a tha sin bho thoiseach na Salm. O sèisil tha nar fìreanachd, biodh aiteas air ainm Dè. Ach gur agam fìrinn fòs. Gu robh idir ainm an Tighearna. O Thighearna, chunnaic thusa mo chridhe, gum b' e seo cuibhreann gach aon againn air a' mhadainn seo. Gum biodh tu a' ceadachadh dhuinn aon uair eile a bhith a' coinneachadh san fhollais 's a' cruinneachadh timcheall d' fhacail. Agus mar a tha na cruinneachaidhean a tha seo air a bhith air an leanachadh a' dol eaglais sìos tro na linntean. Mar a tha iad air a bhith nan cloganan dha-rìribh dhaibh, nì iad air am beannachadh agus air am beathachadh le d' fhacal fhèin. Agus 's e sin ar guidhe a bhith a' coinneachadh aon uair eile gu follaiseach mar seo ann an ainm Chrìosda. Gum bi thu a' coinneachadh ri feuman do shluaigh uile air a' mhadainn seo, chan e a-mhàin nar measg-ne, ach mar bith càit a bheil iad a' cruinneachadh ann an ainm Chrìosda. Agus gum bi thu a' beathachadh an anam. Agus ga dhèanamh aoibhneas annad fhèin. Gad mholadh chan e a-mhàin gu bheil thu cuimhneachail air do shluagh mar shluagh, ach cuideachd cuimhneachail air gach aon aca gu pearsanta, agus a' frithealadh air am feuman gu pearsanta, agus gan treòrachadh 's gan stiùireadh tron t-saoghal a tha seo gu pearsanta. Agus tha sinn gad mholadh ma-thà airson an treòrachadh a tha thu dèanamh orra anns gach suidheachadh. Agus tha amannan ann nuair a bhios iad ri aideachadh gun tugadh dhaibh aran geur agus bròg. Agus tha amannan eile ann nuair a bhios iad ri aideachadh gun do thuit an crannchur ann an ionadaibh aoibhneach. Agus tha sinn gad mholadh nach cùm thu nì math air bith bhuapa. Agus 's e gum bi sinne ma-thà a' cur ar n-earbsa uile annadsa. Is e ar dleastanasan a bhith gluasad tre chreideamh, agus ar sùil a bhith air d' fhacal mar ar riaghailt stiùiridh, agus gum bi thusa a' toirt comhfhurtachd do do shluagh, ann a bhith a' gluasad gu h-iomchaidh ann an slighe na h-ùmhlachd. Agus tha sinn gad mholadh gur ann tre fear de dh'easlaibh a tha d' eaglais a' fiosrachadh na beannachdan uile chan e a-mhàin san t-saoghal a tha seo, ach cuideachd na tha air a thasgadh suas air ar stean anns an t-sìorraidheachd. Agus nach do leig thu le d' eaglais a bhith a' dìochuimhneachadh an nì a rinn esan air ar son. Agus nach eil sin air a chur far comhair nad fhacal gach turas a bhios sinn ga leughadh agus ga mhìneachadh. Agus gu h-àraid air a chur far comhair aig Suipear an Tighearna. Gu bheil na samhlaidhean a' nochdadh dhuinn an corp a chaidh a bhriseadh 's an fhuil a chaidh a dhòrtadh. A' nochdadh dhuinn na dh'fhuiling esan gu ruige a bhàs fhèin, a chum gum biodh e ri teàrnadh an sluagh ud a thug an t-Athair dha bho shìorraidheachd, agus gan cosnadh le bhith ga ìobradh fhèin suas dhutsa, agus an ìobairt a tha sin a' nochdadh dhuinn, mar a rinn e thusa rèite ri peacaich bhochda, agus gun robh na h-ìobairtean agus an t-sagartachd a thàinig roimhe uile a' dol às an t-sealladh, nuair a dh'ìobair esan e fhèin suas dhutsa aon uair. Agus mar sin tha sinn a' guidhe fa chomhair na h-òrdaighean a tha romhainn, gum bi thusa gar n-ullachadh ro-bheannaichte, agus gu tric tha do shluagh mothachail air an t-seachdain gheàrr, tha iad mothachail air na bòidean a bhris iad, air cho mì-umhail agus cho mì-dhìleas agus a bha iad dhutsa, bhon a shuidh iad aig do bhòrd mu dheireadh. Agus tha fios againn gur e sluagh an-shocrach agus dìblithe a th' annta. 'S e sin a bha annta riamh agus 's e sin a bhios annta fad an turas an t-saoghail seo. Ach maille ris an mothachadh a tha sin, tha cuideachd gur e sluagh a th' annta a tha a' cur an dòchas annadsa. Gum bi thu mar seo ag ullachadh gach aon againn, a' toirt misneachd mar an ceudna. Agus ma tha neach air bith a bhuineas dhan a' choitheanal, ris an do dhèilig thusa gu slàinteil, ach a tha anabarrach amharasach mu shuidheachadh, gum bi thu a' nochdadh dhan an neach a tha sin gur e d' obair fhèin dha-rìribh a th' ann, agus gur ann tre chreideamh a dh'fheumas sinn an ceum a thoirt ann a bhith fianaiseachadh air do thaobh-sa. Bi ag ullachadh, tha sinn a' guidhe ort, d' òglaich, a chum nuair a thig iad nar measg, gum bi saorsa aca ann a bhith a' cur fa chomhair an t-sluaigh an nì a chaidh ullachadh. Chan e àite ullachadh a tha sa chùbaid ann, ach àite far a bheil an nì a chaidh ullachadh air a thoirt seachad don an luchd-èisteachd. Agus mar sin, gum biodh an t-ullachadh sin orra, gum biodh sinn mothachail air do làthaireachd fhèin. Agus guidhmid aig an àm a tha seo gum biodh tu a-rithist a' gabhail rinn gu gràsmhor, a' dubhadh às ar n-uile chionta. Agus gum biodh do bheannachd air na bhios air a dhèanamh an seo nad ainm-sa air an latha an-diugh. Agus tha sinn a' guidhe às leth iadsan a tha air an dùnadh a-staigh nad dachaighean, iadsan a tha easbhaidh, a' fulang pian, gum bi thu fhèin maille ris a' mhuinntir a tha sin, a' beannachadh an suidheachaidh dhaibh. Ma bidh e a choinnicheas sinn anns an t-saoghal a tha seo, tha e na bheannachd fa leth na tha e gar tarraing thugaibhse. Agus tha e na bheannachd fa leth na tha e air a chleachdadh leis an Spiorad maille ri d' fhacal, ann a bhith gar naomhachadh. Agus tha mar sin feum air gràs, gu bhith gabhail ri do ghèilleadh, gu bhith làn-leagte le ar ceannachadh. An nì nach eil furasta, an nì ris nach gabh fuileadh aig feòil, ach tro do ghràs-sa, tha e comasach do do shluagh a bhith a' toirt gèill dhut, agus a bhith làn-leagte le do thoil-sa a bhith air a dhèanamh. Bi cuimhneachadh air na bhuineas do na coitheanalan nach d' fhuair eòlas ort, gum bi thusa gan gairm gu èifeachdach thugad fhèin. Agus neach air bith a dh'fhaodadh a bhith nar measg, ris an do bheannú, agus gu ruige seo nach tàinig a-mach gu follaiseach air do thaobh, gum bi thusa a' toirt misneachd agus neart dhan a' mhuinntir a tha sin. Bi cuimhneachadh air an òigridh, gum bi iad a' fàs suas mar òigridh air am biodh eagal an Tighearna, gum biodh na pàrantan a' tuigsinn an t-uallach mòr a tha orra, gun tug thusa dhaibh teaghlach, agus gum biodh iadsan a' cur eisimpleir mhath fa chomhair an teaghlaich. Agus gum bi thusa ag obrachadh tro na pàrantan, mar mheadhan far am biodh na beannachdan a' ruigsinn na cloinne. Agus is e ar guidhe gum bi thu mar seo a' dìon 's a' glèidheadh ar sgìre, agus a' dìon 's a' glèidheadh ar n-eilein. Agus is aithne dhutsa, aonar bheannaichte, gu bheil sochairean fa leth againn fhathast, agus gu h-àraid mu thimcheall do shàbaid. Agus a dh'aindeoin sin gu bheil droch dhaoine a' briseadh a-steach air na sochairean a tha sin, aon ro ghlòrmhor. Is e ar guidhe, ann a bhith coimhead air fad farsaingeachd an t-saoghail, agus cho beag agus de spèis a tha air a thoirt do do là naomh fhèin, gum bi thusa nad bhalla-dìon timcheall oirnn, gum bi thu a' cronachadh droch dhaoine, gum bi na sochairean a tha air a bhith anns na h-eileanan seo ann an dàimh ri daoine a mhairsinn, agus gum bi an ginealach agus na ginealaich a thig às ar dèidh a' làimhseachadh na nithean a tha sinne air a làimhseachadh gu ruige seo. Agus gum bi thu mar seo a' beannachadh d' fhacail air an latha an-diugh, ma bith càit a bheil e air a shearmonachadh gu dìleas ann an ainm Chrìosd. Bi cuimhneachadh oirnn mar Rìgh, ach cuir dhuinn spiorad na h-aithreachais, pill sinn air ais bho ar n-aimhleas. Bi cuimhneachadh air na h-àiteachan 's air na rìoghachdan far a bheil tro-chèile cogadh, a h-uile seòrsa de dhùbhlan, gum bi thusa a' cronachadh droch dhaoine, agus gum bi sìth a' tilleadh air ais do na h-àiteachan a tha sin. Agus thar na h-uile nithean gum bi soisgeul Ìosa Crìosd air a shearmonachadh fad farsaingeachd an t-saoghail, gum bi mòran air an toirt thugad fhèin, agus gum bi na beannachdan a th' ann an lùib an t-soisgeil air fhiosrachadh le mòran. Bi maille rinn a-nise ann an leughadh d' fhacail, ann an seinn do chliù, ann am mìneachadh na fìrinn, thu a tha san uile chiontas gach Crìosd. Amen. Leughaidh sinn a-nis ann an leabhar Ghenesis, an 19mh caibideil, thairis air an 20. The book of Genesis, chapter 39. Agus thugadh Iòsaph sìos don Èipheit, agus cheannaich Potiphar, oifigeach le Phàrao, ceannfort an reigimeid Èiphiteach, e o làimh nan Ismaelich a thug sìos an sin e. Agus bha an Tighearna maille ri Iòsaph, agus bha e na dhuine leis an do shoirbhich gach nì, agus bha e an taigh a mhaighstir an Èiphitich. Agus chunnaic a mhaighstir gun robh an Tighearna maille ris, agus gun tug an Tighearna air gach nì a rinn e soirbheachadh na làimh. Agus fhuair Iòsaph deagh ghean na shealbh, agus rinn e seirbheis dha. Agus rinn sé e na fhear-riaghlaidh air a thaigh, agus gach nì a bh' aige chuir e fo làimh. Agus san àm sin fhèin san do rinn sé e na fhear-riaghlaidh air a thaigh, agus air gach nì a bh' aige, bheannaich an Tighearna taigh an Èiphitich air sgàth Iòsaiph, agus bha beannachadh an Tighearna air gach nì a bh' aige anns an taigh agus anns a' mhachair. Agus dh'fhàg e gach nì a bh' aige an làimh Iòsaiph, agus cha b' fhios dha aon nì a bh' aige saor on aran a bha e ag ithe. Agus bha Iòsaph na dhuine maiseach agus dìomhach san aghaidh. Agus an dèidh nan nithean sin, leig bean a mhaighstir a sùilean air Iòsaph, agus thuirt i, Laigh leamsa. Agus dhiùlt esan agus thuirt e ri mnaoi a mhaighstir, Feuch, chan eil fios aig mo mhaighstir ciod a tha maille rium san taigh, agus gach nì a th' aige chuir e fo mo làimh-sa. Chan eil neach san taigh seo as motha na mise, agus cha do chùm e uam nì sam bith ach thusa, a chionn gur tu a bhean. Cionnas uime sin a nì mise an t-olc mòr seo, agus a pheacaichidh mi an aghaidh Dhè? Agus thachair e nuair a labhair i ri Iòsaph o là gu là, nach èisteadh esan rithe, gu làithean no bhith maille rithe. Agus thachair e air là àraidh gun deachaidh esan a-steach dhan an taigh a dhèanamh oibre fhèin, agus cha robh ach aon de dhaoinibh an taighe an sin a-staigh. Agus rug i air air aodach uachdair, ag ràdh, Laigh leamsa. Agus dh'fhàg e aodach uachdair na làimh, agus theich e agus shàr e a-mach. Agus an uair a chunnaic ise gun do dh'fhàg e aodach uachdair na làimh, agus gun do theich e a-mach, an sin ghairm i air daoinibh a taighe, agus labhair i riutha ag ràdh, Feicibh, thug e a-steach dar n-ionnsaigh dhealraitheach gar maslachadh. Thàinig e a-steach am ionnsaigh-sa a laighe leam, agus ghlaodh mise le guth àrd. Agus nuair a chuala e gun do thog mi suas mo ghuth, agus gun do ghlaodh mi, an sin dh'fhàg e aodach uachdair maille rium, agus theich e, agus chaidh e a-mach. Agus thaisg i aodach uachdair làimh rithe, gus an tàinig a tighearna dhachaigh. Agus labhair i ris a rèir nam briathran seo ag ràdh, Thàinig an seirbheiseach dhealraitheach a thug thu dar n-ionnsaigh a-steach am ionnsaigh-sa gu mo mhaslachadh. Agus an uair a thog mise suas mo ghuth agus a ghlaodh mi, an sin dh'fhàg e aodach uachdair maille rium, agus theich e a-mach. Agus nuair a chuala a mhaighstir briathran a mhnà, a labhair i ris ag ràdh, Air an dòigh seo rinn do sheirbheiseach orm, an sin las fhearg suas. Agus ghabh maighstir Iòsaiph e agus chuir e sa phrìosan e, far an robh prìosanaich an rìgh ceangailte, agus bha e an sin sa phrìosan. Agus bha an Tighearna maille ri Iòsaph, agus nochd e tròcair dha, Agus thug e dha deagh-ghean ann an sùilibh fhir-gleidhidh a' phrìosain. Agus chuir fear-gleidhidh a' phrìosain fo làimh Iòseiph na prìosanaich uile a bha sa phrìosan, agus gach nì a rinn iad an sin, b' esan a rinn e. Cha do dh'amhairc fear-gleidhidh a' phrìosain air nì sam bith a bha fo làimh a chionn gun robh an Tighearna maille ris, agus an nì sin a rinn e, thug an Tighearna air soirbheachadh leis. An Tighearna beannachd dhuinn a bhith a' leughadh cuibhreann fhacal, 's dha ainm gu robh a h-uile clù. Leughaidh sinn air adhart gu bhith a' seinn anns an t-salm a bh' againn, an 23mh salm agus a' leughadh bhon an 18mh fhiodh, Psalm 33 and reading from the 18th verse. Feuch sùilean Dè gu fuireach air a luchd-eagail fhèin, is air an dream sin às a ghràdh nì muinghinn làidir treun. An anam chom a dhìon on a' bhàs, son a' ghoirt an cumail beò, ar n-anam feitheamh air Dia, ar neart 's ar sgiath gach là. O rann-sa nì ar cridhe a-staigh ùr-ghàirdeachas gun dìth, is cuiridh sinn na ainm ro-naomh ar muinghinn fòs a-chaoidh. Dar tròcair gu robh oirnn gu caomh, a Thighearna, gach là, a rèir mar chuir sinn annad fhèin ar dòchas fhèin a ghnàth. 23mh earrann thairis air an 20, bhon an 18mh earrann, feuch sùilean Dè gu fuireach air a luchd-eagail fhèin. dòchas gun a A-nis a dh'ionnsaigh caibideil 3, 19mh caibideil thairis air an 20 den leabhar Ghenesis agus an dàrna earrann. Agus bha an Tighearna maille ri Iòseph, agus bha e na dhuine ris an do shoirbhich gach nì. Nis, tha fios againn nach robh Iòseph ach 17 bliadhna nuair a chaidh e sìos dhan an Èipheit, agus mar òganach aig an aois a bha sin, dh'fheumadh Potiphar suim mhòr airgid a phàigheadh air a shon. Oir mar a b' òige a bha duine is mar bu chalma a bha e, 's ann bu mhotha a dh'fheumadh a phàigheadh air a shon. Cha robh na daoine a bhiodh a' ceannach tràillean, 's e a' ceannach seann daoine, no daoine a bha lag no bodhar, no daoine a bha easbhaidh. Cha robh na daoine sin a' cur feum dhaibh. Ach duine a bha òg, duine a bha calma no bodhar, bha sin a' ciallachadh gum faigheadh iad iomadach bliadhna de sheirbheis às an tràill sin. Is nuair a bhios sinne a' smaoineachadh air tràillean, 's e an dealbh a thig fa chomhair ar n-inntinn, daoine ann an slabhraidhean, 's iad air an sgiùrsadh, eallaichean mòra air an cur orra 's mar sin air adhart. Tha sin, 's ann mar sin a bha, a chàirdean, ann an cuid dh'àiteachan anns an t-saoghal anns an linn a chaidh seachad. Ach cha robh sin idir fìor mu na tràillean anns an Èipheit. Bha na tràillean anns an Èipheit air an coimhead às an dèidh fa leth math. Agus chunnaic sibh 's mathaid ann a bhith a' leughadh a' chaibideil a bha siud, dà rud a th' air a ràdh mu thimcheall mar a shoirbhich taigh Photiphar, gun do shoirbhich leis na dhachaigh, shoirbhich leis sa mhachair mar an ceudna. Agus sin an dà àite far am biodh na tràillean ri obair. Bha iad ri obair anns a' chiad àite san dachaigh. Agus ma bha iad mì-mhodhail, no a' dèanamh dad air bith nach robh a' còrdadh ri mainistir, 's e peanas a bha iad an uair sin a' faighinn gun robh iad air an cur a-mach dhan a' mhachair gu bhith ag obair an sin. Agus tha iad air a ràdh na tràillean a chaidh a bhreith san àrach ann an taigh Eliezer à Damascus, gun robh na tràillean a bha sin a' dèanamh uiread a dh'fhuaigheil gun do rugadh 's gun do thogadh iad anns an dachaigh a bha sin, agus nan sealladh fhèin gun robh iad na b' urramaiche na duine sam bith a bha a' bruidhinn an dachaigh sin a thuilleadh air am mainistir. Mar seo, bha iad a' coimhead às dèidh na tràillean math dha-rìribh. Nise, taobh eile a' chùis a tha seo, nam murtadh tràill duine a bha saor, cha robh iad ga chur gu bàs idir. 'S ann a bha iad ach a' toirt airgead bho mhaighstir, mar a theirear compensation, airson an duine a chaidh a chur gu bàs, no an duine a mhurtadh. Agus b' e an t-adhbhar a bha iad a' toirt seachad airson sin, 's e nach robh iad a' faicinn fuil an tràill na fuil luachmhor gu leòr airson a bhith na pheanasachadh airson murt duine a bha saor. Sin aon taobh a' chùis, agus an taobh eile den chùis a tha seo, gun robh barrachd peanasachadh nan goideadh tu tràill na bh' ann nan goideadh tu duine a bha saor. Agus 's e an t-adhbhar sin gun robh ann a bhith a' goid tràill air fhaicinn mar eucoir an aghaidh silbheir. Agus ann a bhith a' goid duine a bha saor, cha b' ann mar sin a bha iad a' faicinn an eucoir idir. Bha sinn a' faicinn gun robh beagan àraid mar seo ann an dàimh ri duine a bhith na thràill. Ach co-dhiù, tha sinn a' faicinn an seo dà nì air a ràdh gu soilleir anns a' chaibideil a tha seo, mar a bha an Tighearna leis an toiseach ann an dachaigh Photiphar, agus anns an dàrna àite mar a bha an Tighearna leis anns a' phrìosan. An toiseach ma-thà, thoiribh sùil air Iòseph ann an dachaigh Photiphar. Nise, tha cuid den bheachd gun robh Potiphar às aonais duine cloinne, agus gur e sin an t-adhbhar ceannach Iòseph mar thràill. Nise, chan eil sgeul air sin anns an fhìrinn, chan eil sgeul air an nì a tha sin ann an eachdraidh chloinn Israel, agus mar sin cumaidh sinn leis an nì a tha far comhair san fhìrinn, gun do cheannaich e Iòseph gu bhith na thràill na dhachaigh. Nise, chan eil seo a' ciallachadh ged a bha Potiphar math do Iòseph gun deach a h-uile dad san dachaigh a chur an urras do Iòseph cho luath 's a thug Potiphar a-steach do dhachaigh e. Chan eil teagamh nach ann a rèir ùine a chitheadh Potiphar gun robh ann an Iòseph ach duine fa leth, duine aig an robh comasan mòr, agus mar sin, a chàirdean, an ùine glè ghoirid gum faca e gun robh e, gum bu chòir an duine a bha seo a chur thairis air an dachaigh uile, gum bu chòir uallaichean an dachaigh uile bhith air an leigeil air. Nuair a bha Potiphar a' faicinn mar a bha cùisean a' soirbheachadh ann an làimh an tràill a bha seo. Agus nach e seo a-nochd dhuinn, a chàirdean, mar a tha Tighearna ag obair, cho dìomhair agus a tha dèiligeadh Dhè. Gur beag a bha fhios aig Potiphar aig an àm a bha siud, no dheamhan aig Iòseph fhèin, gus an faodadh e a bhith a' cur a mhìneachadh fhèin air na h-aislingean a bh' aige, gur beag a bha fhios co-dhiù aig Potiphar aig an àm a bha seo, gun robh an tràill a bha seo aon latha gu bhith na mheadhan air an Èipheit uile a ghlèidheadh bho ghorta, gum biodh e na dhuine cho cumhachdach agus a bha anns an Èipheit. Gu dè an t-àrdachadh a bha seo, bhon a bhith nad thràill gu bhith nad dhuine cho cumhachdach agus anns an Èipheit, agus cha robh rìoghachd ann cho olc ris an Èipheit anns an làithean a bha seo. 'S e rìoghachd cumhachdach dha-rìribh a bh' innte. Cha mhòr nach eil sinn a' faicinn an siud fhathast samhla de Mhac Dhè fhèin, na sheirbheiseach bochd anns an t-saoghal a bha seo, agus a-nise na h-uile cumhachd air a thoirt dhàsan air nèamh agus air thalamh. Agus mar a bha cùisean gu bhith dol na bu mhiosa ann an eachdraidh Iòseph, bhon a bhith na thràill mu dheireadh gu bhith na phrìosanach. Tha an fhìrinn ag innse dhuinn mu Photiphar gur e oifigeach freiceadan na h-Èipheit a bh' ann. Nise, tha fhios agam gu bheil na briathran a tha sin a' ciallachadh gu litireil ceannard a' chastraidh, no the chief of the slaughtermen, no chief of the slaughter. Nise, bha cuid den bheachd gun robh sin a' ciallachadh gur esan a bha os cionn mhuinntir ud a bhiodh a' marbhadh na beathaichean a bhiodh a' beathachadh taigh an rìgh. Cuid eile den bheachd gur e a bha os cionn a' mhuinntir a bhiodh a' deasachadh an fheòil a bha sin airson a bhith a' beathachadh an rìgh. Nise, chan eil dol às an chùis nach e siud a tha na briathran a' ciallachadh gu litireil, ach chan eil sinn a' creidsinn gur e sin idir gnè obair an oifigeir a bha seo. Saoilidh sinn gur e a tha e a' ciallachadh ach ceannard a' chastraidh ann an dàimh ri bhith a' cur daoine gu bàs. Nuair a sheallas sinn an siud, anns an fhìrinn fhèin, chì sinn gun robh muinntir fa leth, saighdearan fa leth, no muinntir fa leth, agus bhuineadh seo dhaibh. Cha bhuineadh e dhan a h-uile saighdear idir, ach bhuineadh e do chuid. Ann an làithean Eòin Baiste fhèin, nach eil an fhìrinn a' nochdadh dhuinn, gun do chuir an rìgh fios air an neach a bha seo, agus 's e an neach a bha sin thug an ceann bho Eòin Baiste. 'S tha sin a' nochdadh gum buineadh e dhàsan a bhith a' cur prìosanaich mar sin gu bàs. Agus a-rithist nuair a sheallas sinn air na saighdearan a cheusa Crìosd mar an ceudna, chan eil teagamh nach b' e sin am buidheann de na saighdearan dhan a bhuineadh a bhith a' cur prìosanaich gu bàs, ga ceusadh air a' chrann, bhuineadh e dhaibhsan a-mhàin. Agus mar sin, saoilidh sinn gur ann às an dòigh sin a dh'fheumas sinn tuigsinn gnè obair Photiphar. Gum buineadh esan gun robh buidheann a dhaoine fhèin agus esan an t-oifigear a bha san ciùin, agus gum buineadh e dhaibhsan a bhith a' cur na prìosanaich gu bàs. Nise, tha sin a' nochdadh dhuinn a' bhuaidh a bhiodh aig an obair a bha sin air Potiphar. Ach leis an fhèin a tha sin, seòrsa nàdar a th' annainn, mar as trice a tha thu a' dèanamh cuid de nithean, 's ann as cleachdaiche a dh'fhàsas tu mu thimcheall an nì a tha sin. Nuair a bhios sinn a' faicinn dealbhan ann an siud a' tighinn thugainn à tìrean ceudna far a bheil fulangasan mòr, far a bheil tòrr dhaoine ri Ann an ùine glè ghoirid, bidh sinn a' cruthachadh a thaobh nan nithean a tha sin. Cruthachas a thaobh, agus 's mathaid nach bi e a' toirt cus buaidh oirnn. Bidh mar seo duine mar Photiphar, na dhuine a bhiodh a' cruthachadh ann a thaobh fulangasan 's ann a thaobh daoine a bhith air an cur gu bàs. Agus a dh'aindeoin sin, nuair a sheallas sinne air a' chaibideil seo fhèin. Chan e sin an dealbh a th' agad air Potiphar idir. 'S ann a tha e a' tighinn tarsainn thugad ach mar dhuine bha uasal. Mar a dh'earbsa a h-uile dad do Iòseph, agus mar a rinn Iòseph fhèin an t-aideachadh a bha sin ri bean Photiphar, nach robh fios aig am fear air rud air bith a bha a' bruidhinn an dachaigh a thuilleadh air an t-aran a bha e ag ithe. Agus nach robh ach aon rud a chùm a mhaighstir bhuaithe-san, b' e sin ise a bh' air. A thuilleadh air sin, gun robh ùghdarras aig Iòseph thar na h-uile nì. Agus chanadh tu, duine a bheireadh an tomhas sin de dh'ùghdarras agus a chuireadh an tomhas sin de dh'earbsa ann an duine air bith, chanadh tu gur e fìor dhuine uasal a bha sin. Agus cha dùilicheadh tu gur ann mar sin a bhiodh duine a bha a' cleachdadh a bhith a' cur daoine gu bàs, no a bhith na oifigear os cionn daoine a bhiodh a' cur prìosanaich gu bàs. Ach a chàirdean, chan ann air Potiphar a dh'fheumas ar sùil a bhith ann an dàimh ris an nì a tha sin idir, ach air an Tighearna. 'S e an Tighearna, a chàirdean, a bha a' toirt air Iòseph a bhith a' soirbheachadh, agus bha e comasach do Photiphar gun a bhith mothachail air an dearbh nì a tha sin. Mar a tha cridhe nan uile ann an làimh an Tighearna. Chì sinn sin ann an làithean Mhaois agus Pharaoh. Mar a b' urrainn don Tighearna tionndadh cridhe Pharaoh taobh air bith. Agus feumaidh sinne tuigsinn seo, a chàirdean, gur e a' bhuaidh a th' aig gràs coicheann oirnne as adhbhar dè seòrsa daoine a th' annainn. Agus nam biodh an Tighearna a' toirt air thalamh buaidh gràs coicheann, bhiodh sinn an uair sin a' tighinn aghaidh ri aghaidh ris an gnè dhaoine a th' annainn. Bhiodh sinn gar faicinn fhèin mar a dh'fhàg am peacadh sinn. Agus sinn a' faicinn mar sin, a chàirdean, tòrr de ghràs coicheann an seo a' riaghladh ann am beatha Photiphar. Gun robh e a' faicinn na nithean a bha seo, soirbheachadh tro làimh Iòseph, agus gun robh e a' cur na bha na dhachaigh an siud mar uallach air Iòseph. Agus às seo cuideachd, a chàirdean, a' tighinn tarsainn thugainn, tiochfaidh Pòl ann an litir a chum nan Ephèsianach agus an 2mh caibideil. Mar bu chòir dhuinn uile seirbheis a dhèanamh math do Dhia, co-dhiù ann an ceann ar cosnadh a tha sinn, no ann an obair air bith eile. Dh'fhaodadh Iòsaph a bhith ag ràdh, uill, chan eil nam mhaighstir ach droch dhuine. Chan eil nam mhaighstir ach oifigear os cionn na buidhneach a bhios a' cur daoine gu bàs, co-dhiù tha e ciontach an neònach air. Chan eil ann ach droch dhuine anns an dèidh a tha sin. Agus chionn 's gur e, chan eil mise a' dol a dhèanamh seirbheis dhìleas dhan an duine a tha seo. Cha b' ann mar sin, a chàirdean, a ghiùlain Iòsaph e fhèin idir. Rinn e seirbheis do Photiphar le shùil air an Tighearna. Fios aige gun robh sùil an Tighearna air. 'S bha e dìleas anns an t-seirbheis a bha sin, agus shoirbhich an Tighearna leis. Agus tha tòrr de ar fianais ann a shin a-muigh fa chomhair sùilean an t-saoghail nar n-obair làitheil. Chan e idir, a chàirdean, dort a tha sinn ri ràdh. Chan e sin ach cuid den fhianais. Agus chan e a-mhàin ciamar a tha sinn gar giùlan fhèin gu pearsanta, chan e sin mar an ceudna ach cuid den fhianais. Tha an fhianais cuideachd air fhaicinn ann an dàimh ris a' chàirdeas a tha eadar sinne agus ar maighstirean anns an t-saoghal seo. Gu bheil sinn dìleas, gu bheil sinn onarach, gu bheil sinn a' dèanamh na h-uile nithean math do Dhia agus a chum glòir Dhè. Tha sin anabarrach cudromach, nar bi gu tric, a chàirdean, droch fhianais anns an t-suidheachadh a tha sin, gu obrach sinn an aghaidh maith na h-eaglais agus gu h-àraid an duine a tha sin gu pearsanta. Leis, chan eil e diofar, a chàirdean, càit a bheil soirbheachadh an Tighearna, no beannachd an Tighearna, chan eil am buaireadh agus chan eil an dearbhadh fada slàn. Agus tha uaireannan ann chì thu an dearbhadh a' tighinn, no chì thu am buaireadh a' tighinn, ach tha amannan ann nuair a tha sin air falach oirnn, agus sin an t-àm as cunnartaiche, as cunnartaiche, a chàirdean. Nuair nach urrainn dhut an cunnart fhaicinn. Ach chì thu cunnart, tha tomhas do dheasachadh ro làn. Nuair nach fhaic thu cunnart, tha thu ann an cunnart ro lèir. Agus sinn a' faicinn a-nis gnè an dearbhaidh agus gnè am buairidh a bha seo. Bha Iòseph air cliù a dhèanamh dha fhèin. Chan e idir gun robh e ga ghiùlan fhèin a chionn agus gum biodh cliù aige. Chan ann mar sin a tha a' chùis idir. Ach rinn e cliù dha fhèin dha ainm. Cha b' urrainn dha gun cliù a dhèanamh dha fhèin a thaobh mar a bha e ga ghiùlan fhèin ann an taigh Photiphar. Agus chì sinn a-nis, nuair a thàinig an dearbhadh a bha seo, gun robh an dearbhadh a bha seo a' cuimseachadh air cliù Iòseph. Tha thu fhèin, an aon phàtran a th' aig na sgriobtairean. Bha cliù aig Iob ann an taigh ri Aoideann, duine foighidneach dha leth. 'S nuair a thàinig an dearbhadh air Iob, 's ann air Aoideann gu h-àraid a bha an dearbhadh a' cuimseachadh, an nithean a thachair dha. Chan e a-mhàin gun do chaill e a h-uile dad a bh' air, ach an uair sin a' buntainn ris gu pearsanta. Gu bheil duine ann a thig a' fulang na bhuaidh gu pearsanta, maille ris na bhith a' giùlain ann an siud na anam 's na inntinn agus cuideachd na chaidhle, agus a' cuimseachadh air Aoideann. Agus chì sinn an dearbhadh a thàinig air Abraham, gun robh e a' cuimseachadh air creideamh Abraham. Creideamh làidir aig Abraham, gun robh creideamh làidir, bha dearbhadh a' dol air a' chreideamh a bha sin. Nuair a sheallas sinn na dearbhaidhean a bh' aig Pòl, chì sinn gun robh cuid mhòr de na dearbhaidhean a bha sin ann an dàimh ri teachdaireachd Phòil, ministrealachd Phòil. Cho tric 's a chì sinn dorsan air an dùnadh na aghaidh. Cho tric 's a chì sinn daoine ag èirigh an-àirde na aghaidh. Cho tric 's a chì sinn ann a thig 's mathaid tomhas de shaorsa aige ann an àite air choreigin, teagasg an t-soisgeil, droch dhaoine ag èirigh an-àirde na aghaidh. Air a ruagadh mar gum biodh bho àite gu àite. Bha, a chàirdean, na dearbhaidhean a bha sin, agus na nithean a bha sin, mar gum biodh a' cuimseachadh air a mhinistrealachd. Mar gum biodh cumhachdan an t-Sàtain a' dèanamh a h-uile dad nan comas ach a' dùnadh a h-uile doras a chaidh fhosgladh tro fhreastal an Tighearna. Mar sin, a' tilleadh air ais an seo gu Iòseph, chì sinn gun robh cliù fa leth aig an duine a bha seo ann an taigh Photiphar. Nise, 's e rud anabarrach duilich a th' ann nuair a tha cliù aig duine agus daoine a' cur earbsa anns an duine a tha sin, agus an uair sin an duine a tha sin a' tuisleachadh 's a' dol às seachad, agus mar gum biodh dìreach dèanamh cùis mhagaidh don earbsa a chaidh a chur ann. Uabhasach duilich dha-rìribh. Agus saoilidh mi gu bheil e fa leth duilich nuair a tha teachdaire a' dol às seachad. Fa leth duilich, a chàirdean. Gu bheil e a' gabhail air fhèin an t-uallach a tha sin, gu bheil an Tighearna air an t-uallach a tha sin a leigeil air, gu bheil còir aige a bhith a' nochdadh eisimpleir, gu bheil còir aige a bhith moralta na chaithe-beatha, beathachadh an t-sluaigh, agus an sluagh a' gabhail ris an teachdaireachd a tha sin, 's an uair sin an duine a tha sin a' tuisleachadh, tuisleachadh gu mòr, a chàirdean. Agus mar a tha sin a dheòin gu mòr na bha a' cur earbsa ann mar theachdaire. Leis tha thu fhèin, an dearbh rud a tha seo ann am fiosrachadh Iòseiph. A mhaighstir air earbsa a chur ann anns a h-uile dad, gun e amharasach anns an dòigh bu lugha a thaobh Iòsaph, nach e duine urramach dha-rìribh a bh' ann, agus a-nis, a chàirdean, an dearbhadh a bha seo a' bualadh a dh'ionnsaigh an dearbh nì a bha sin. Nise, nuair a sheallas sinn air bean Photiphar, 's e creutair àraid a th' innte. Tha e doirbh dèanamh a-mach dè seòrsa creutair a bha sa bhoireannach a bha seo. Tha e doirbh dèanamh a-mach an robh i farmadach le Iòsaph a chionn gun tug a fear àite fa leth dha na dachaigh. Tha e doirbh dèanamh a-mach an e sin a bha air cùlaibh an nì a bha seo. No an e ann miann na feòla a-mhàin a bha seo. Nach robh dad eile ann ach sin a-mhàin. 'S nach robh i ann an dòigh air bith farmadach mu thimcheall Iòsaph. Agus an treas rud, saoilidh sinn anns an treas àite, 's e doirbh sin a dhearbhadh, an e cliù Iòsaiph a bha aice san amharc bhon an toiseach, gun robh i airson a chliù a mhilleadh, agus mas e, a chàirdean, bheir sin a dearbhadh dhuinn gur e farmadach a bha i a thaobh Iòsaiph agus gur e seo an dòigh b' fheàrr air a chliù a mhilleadh. No taobh eile na cùise, nach robh leithid de smuain na h-inntinn nuair a choinnich i a' chiad uair ri Iòsaph ann an daingeann nì tha far comhair. Gur ann a dhiùlt Iòsaph a diùltadh agus i air a lìonadh le feirg, gur ann aig a' cheart àm a tha sin a bhuail e thuice, uill, tha mi a' dol a sgrios do chliù. Chan eil an fhìrinn a' dèanamh soilleir dhuinn, mar a theirear, am motive a bh' aice anns a' chiad àite. Ach 's e a' chùis seo, 's ann mar sin a thàinig nithean gu crìoch mu dheireadh, gun robh i a' toirt droch chliù do Iòsaph. Agus a chlann àraid a-nis, nuair a chaidh a thrèigsinn le bhràithrean fhèin, gur e aodach a thug iad gu athair mar dhearbhadh gun robh e marbh. Agus a-nis anns an dàrna nì a tha seo, gur e aodach Iòsaiph a-rithist a tha am boireannach seo a' toirt fa chomhair a fear gu bhith dearbhadh gun robh e ciontach mun an nì a bha i a' cur às a leth. Agus seo a' nochdadh dhuinn, ma-thà, a chàirdean, mar a tha an Tighearna ag obrachadh. Chanadh tu duine a bha air a bhith mì-chùramach, mì-fhaiceallach agus an nì mar seo a' tachairt dha, nì air a bhith air a chur às a leth nach robh fìor, chanadh tu, uill, 's math siud nach chronachadh dhan an duine, bhith nas faiceallaiche na bha e. Ach b' ann mar sin a bha. An duine a bha seo gun smal anns a h-uile dad a rinn e ann an taigh a mhaighstir. Agus a' coimhead às dèidh a h-uile dad a bha air a chur na uallach air, mar gur ann leis fhèin a bha e, agus ceann na cùise, an duine air a mhaslachadh. An nì a bha seo air a chur às a leth, gu ruige gun do chreid Potiphar a bhean gun robh an nì a bha i a' cur às a leth fìor. Agus anns a h-uile dad a bha sin, gu dearbh, bha an Tighearna maille ris. Gu dè cho àraid agus a tha dòighean Dhè, sgeulachdan Dhè, agus chan eil rian nach robh, cha robh ann, ged as e duine uasal, duine math a bh' ann an Iòsaph, chan eil rian nach robh seo na dhìomhair mòr dha-rìribh dha. Air a thilgeil a-mach à taigh athar, 's nuair a bha cùisean a' dol gu fàbharach dha, an uair seo, an nì a bha seo air a chur às a leth, agus chan eil rian nach robh rud uabhasach doirbh a th' ann an giùlain, na breugan air a bhith air an cur às leth duine sam bith. Agus an nì a bha seo air a chur às a leth, agus feuchainn le greimeachadh air maitheas Dhè, feuchainn le greimeachadh air gliocas Dhè, feuchainn le greimeachadh air ciamar a bha na freastalan a bha seo gu bràth gu bhith ag obrachadh, a chum gum biodh na h-aistidhean a bh' aigesan air an coileanadh, chan eil rian nach robh na bha seo na dhìomhair mòr dha-rìribh dha. Uill, fàgaidh mi a' chiad puing an siud, 's an dàrna puing, an Tighearna maille ris anns a' phrìosan. Anns an earrainn mu dheireadh, cha do dh'amhairc fear glèidhidh à prìosan air nì sam Sam bith a bha cho laghail a chionn 's gun robh an Tighearna maille ris. Agus an nì sin a rinn e, thug an Tighearna air soirbheachadh leis. Is nuair a sheallas sinne air Iòsaph a' faighinn, tha sinn buailteach a thaobh a' chunntais a th' againn ann an leabhar Ghenesis, co-dhùnadh gun robh a h-uile dad fàbharach bhon an àm a chaidh Iòsaph a-steach dhan a' phrìosan. Ach chan ann mar sin a bha e idir, a chàirdean. Agus chì sinn an sin ann an leabhar nan Salm, saraid mi, an gur e 5mh Salm thairis air a' 125, saoilidh mi gur e mac an 18mh earrann dhen an t-Salm. An 17mh earrann, chuir e duine ropa Iòsaph a reiceadh mar-thà, le gainneamh dhochan iad a chosan, chuireadh ann an iarann aig a ceann, gu ruige an t-àm anns an tàinig a riaradh, dhearbh facal an Tighearna e. Mar sin, tha an fhìrinn a' cur solas air suidheachadh Iòsaiph nuair a chaidh a chur dhan a' phrìosan, nach ann gu fàbharach a bha cùisean aige. Gun tàinig e an-siud bho dhuine a bha fa leth urramach ann an taigh Photiphar gu bhith air a chur ann an iarann anns a' phrìosan. Agus chan eil e air innse dhuinn dè an ùine a bha e anns an iarann, ach bha e anns an iarann gus an do dhearbh an Tighearna e, 's nuair a dhearbh, bha e an uair sin air a leigeil fo sgaoil às an iarann. Nise, cha robh e ceadaichte do Photiphar duine a chur gu bàs. Agus am prìosan anns an robh Iòsaph aig an àm mar seo, sin am prìosan anns am biodh iad a' cur na prìosanaich nach deachaidh breith a thoirt às. Agus sin a thachair ann an dàimh leis an dithis a bha anns a' phrìosan maille ris à taigh Pharaoh. Cha robh breith air a thoirt orra gu ruige seo, agus nan aisgean, mar gum biodh, a nochd Iòsaph dhaibh ciamar a bhiodh cùisean. Mar sin, cha robh e ceadaichte dhàsan Iòsaph a chur gu bàs. Agus a chàirdean, nuair a tha an Tighearna leinn, cò a dh'fhaodas a bhith nar n-aghaidh? Agus Potiphar, chan e a-mhàin Potiphar ach bean Photiphar gun fhiosta dhi, a' cur air adhart agus a' toirt ceum eile ann a bhith a' coileanadh an nì a bha Dia san amharc airson Iòsaph. Sin dè cho dìomhair agus a tha dèiligeadh Dhè, an ceum a thug athair ga chur a-mach a dh'ionnsaigh a bhràithrean, an ceum a thug a bhràithrean ann a bhith ga thrèigsinn 's air a reic ann an Ismaelich, an ceum a thug Potiphar ann a bhith ga cheannach aig a' mhargadh, agus an ceum a thug a bhean ann a bhith a' cur an droch rud a bha seo às a leth, agus a-nise anns a' phrìosan, agus gur ann anns a' phrìosan mar gum biodh a tha sinn a' cluinntinn an ceangal eadar Iòsaph agus rìgh Pharaoh. Siud far an robh e a' dol a thachairt, a chàirdean. Agus na ceumannan far leth, tha sinn a' faicinn a' dol a dh'ionnsaigh an nì a tha sin. Nise, chì thu seo nad bheatha fhèin. Nad bheatha fhèin. Na nithean a tha thu air a shealbhachadh bho làimh an Tighearna, co-dhiù 's e nithean spioradail ann a thaobh d' anam, no a-rèist nithean a thaobh an fhreastail. Na ceumannan far leth, na meadhanan far leth, agus na h-innealan far leth, na suidheachaidhean far leth a tha thu a' cleachdadh, gu ruige an uair nuair a bha a h-uile dad mar gum biodh a' coinneachadh, agus an nì a rùnaich an Tighearna do do shaoghal air a choileanadh, air a choileanadh. Gheibh seo tachartas anabarrach tric anns na soisgeulan. And it came to pass. And it came to pass. Ma dh'fheuchas tu le dhol air ais gun an nì a tha air tighinn gu teachd, ma dh'fheuchas tu dol air ais agus feuchainn a leantainn cho fad 's as urrainn dhut, mar gum biodh, an nì a tha a' sruthadh a-mach bhon an nì a tha air tighinn gu teachd, thig sìos bliadhnaichean is linntean, chì thu na bha de dhaoine sa chùis, na bha de fhreastalan sa chùis, a h-uile dad ag obrachadh gu ruige a' phuing a bha siud. Tha sin fìor mu thaobh sluagh Dhè anns gach nì. Bheil sibh a' faicinn nuair a bha Iòsaph san phrìosan, chan eil guth air a ràdh gun do labhair an Tighearna ris. Chan eil guth air a ràdh gun robh aisling aige, chan eil guth air a ràdh gun tàinig aingeal thuige, chan eil guth air a ràdh gun robh an Tighearna a' labhairt ris ann an dòigh air bith. Ach seo an dòigh anns an robh an Tighearna a' labhairt ri Iòsaph, is sin an dòigh a tha air a chur far comhair anns a' chaibideil a tha seo, gun robh an Tighearna a' soirbheachadh le Iòsaph. Bha e a' soirbheachadh leis gu ruige gun robh e air coimhead a' phrìosain mar gum biodh, a' fàgail a h-uile dad a bha broinn a' phrìosain an urras le Iòsaph. Inntinn an Tighearna air a nochdadh do Iòsaph anns an dòigh anns an robh e air coimhead a' phrìosain a' dèiligeadh ris. Agus gheibh cuid a chreidmhich, agus is math an fhìrinn a labhairt riutha nas trice na tha i a' labhairt ri cuid de chreidmhich eile. Ach ge-tà, chan eil sin a' ciallachadh nach eil an Tighearna a' labhairt riutha. Agus ma tha sùilean fosgailte gu leòr, tha iad a' tighinn dhaibh faicinn gu bheil an Tighearna a' labhairt gu soilleir riutha ann an iomadach dòigh eile nar fhreastal fhèin, gu bheil e maille riutha, gu bheil e maille riutha, gu bheil e gam beannachadh, gu bheil e gan cuideachadh, nach do thrèig e iad agus nach trèig e iad. An uair a ghabhas facal sa Bheurla, we're looking at Joseph here. Joseph, of course, being a young man, would have fetched quite a high price at the slave market. And some are of the belief that Potiphar brought him into his own house because he had no children. The Bible is silent about that. History is silent, and we will have to leave that aside. He was brought into Potiphar's house to be a servant, to be his slave. And slaves were well treated in Egypt. And in fact, they were so well treated in some instances, it is said that they were better off than free-born servants within those households. Potiphar himself, we believe, was the officer in charge of a handful of men responsible for executing the prisoners. The words here literally mean that he was the chief of the slaughter, or the chief of the slaughtermen, and some thought that meant that he was chief of a bunch of men responsible for slaying the animals, which of course eventually served the king's table. Others that he was the chief of those who prepared the food for the king's table. But in all probability, what is meant is that he was chief of the group of soldiers responsible for executing prisoners. And we find that throughout Scripture that there was a particular officer in the days of John the Baptist who was responsible for executing John the Baptist. There was also a group of soldiers responsible for crucifying the prisoners, and such were responsible for the crucifixion of Jesus. So that's the kind of man he was, and doubtless the nature of his work would to a great extent affect this man. In all probability, he would be a man hardened over the years to the sufferings of other people. Yet he comes through to us here on the pages of Scripture as a very considerate man, and a man who behaves himself in a most responsible manner, a man who delegated power to Joseph to be in charge of everything within his household. Everything was left with Joseph. And we see that Joseph bore an enormous amount of responsibility. And because Joseph acquitted himself well within that house, he soon acquired quite a name for himself. And you know, a good name is very important. The Bible tells us that it is like ointment poured forth, a good name. And a good name must be preserved. You know yourself the extent even of some famous industry will go to, to preserve their name. Their name is synonymous with quality, and that must be preserved. And the same applies to human beings. A good name must be preserved, and especially so with the Christian, the true believer, that his name must be protected for the sake of his Lord. And yet when the temptation came and the test came, it was directed at that good name. It is very difficult for us to understand this woman, what kind of character she was. Was she jealous of Joseph because he had such a prominent position within that house? And was that her intention in trying to allure Joseph, so that she could have something against his character? Or was this a lust of the flesh and nothing else, no other motive behind but a lust of the flesh? Well, we know that when the whole thing anyway, as it were, backfired on her, and she felt spurned and she was filled with anger and hatred toward Joseph, there at that point we see that what she did was, of course, a serious blight on his good name. She had, as it were, the evidence that the allegations were true. Yet God permitted all that, friends. He permitted all that. And that shows us how mysterious God's ways are. And for a time, he allowed his servant to have a bad name. And you can imagine how this would go through the house, and how all the other servants would hear of it, how they would all be aghast, how even his master would be accused of having been terribly foolish in putting all the responsibility of that house into Joseph's care. And for a time then, Joseph had to live with this. There's nothing to do about it. And then matters got worse. We find him incarcerated for a time. We don't know for how long. The book of Psalm tells us that his feet were placed in iron, and hence things weren't good at all for Joseph to begin with in that prison. But the link between the great things God had in store with him, that link was forged, as it were, in the prison. There were other links in the chain leading up to the prison, but we find that the final link was forged there, because in that prison were the butler and the baker, and that was the connection with the palace, and yet he still had to wait a number of years there. We don't find God speaking to him in the prison through dreams or communicating his mind to him in a vocal sense by sending a messenger to him or anything of that nature. But the proof that God was with him was the fact that he prospered, that even the man in charge of the jail recognized that Joseph was a man of quality, a man to be honoured, and in all probability was firmly persuaded that he had been falsely accused. God then proved to Joseph he was with him in that he prospered. And God proves to his own people that he is with them, even if they are not a people familiar with the word speaking to them often in the course of a week. Nevertheless, what matters is this, that we move by faith. That is what matters. And that we take God's word, and that we read God's word, and that we meditate on his word. Those are the things that his true believers are familiar with. And that is what matters. But God also confirms to us by his providences that he is with us. Now, having said that, friends, and before I close, let me just say one or two words to those of you who know not the Saviour. Even although God's people are at times given the wine of astonishment to drink, yet in the midst of the darkness they still walk by faith and not by sight, and they still trust the Lord, that it is for their own good, and when his purposes have been fully served, God will then reveal to them why for a time they were left to drink the wine of astonishment. I commend to you this blessed Lord. There is nothing like being in Christ and knowing that your footsteps are ordered aright by him to the glory of his own great name. That we would cast ourselves upon him. And if we do, then indeed he will not put us to shame. Let us pray. Gum biodh do bheannachd gu naomh a' leantainn d' fhacail, agus gum biodh sinn a' leughadh d' fhacail gu faiceallach, agus a' faicinn air ar son fhèin mar a dhèilig thu ri muinntir eile, agus gum biodh sin a' cur solas air na nithean a bhios sinn a' fiosrachadh bho do làimh fhèin anns an t-saoghal seo. Agus tha sinn gad mholadh gur e Dia dìleas a th' annadsa, agus gu bheil sinn a' faicinn do dhìlseachd gach madainn. Agus gum biodh sinn mar sin a' cur ar n-earbsa uile annad fhèin, maille rinn air an fheasgar, agus gum bi thu a-rithist an seo, maille rinn ann a bhith a' cuartachadh d' fhacail, gum biodh do làthaireachd fhèin againn, agus gum biodh d' fhacal a' dèanamh grèim air anaman nan daoine, agus gam pilleadh bhon fheamaicheadh thugad fhèin. Tabhair dhuinn uile ciontas gach Crìosd. Amen. Feumaidh a-nis gu bhith a' seinn anns an 40mh Salm, an dà earrainn mu dheireadh den t-Salm. Psalm 40 and the last two verses of the Psalm. Aoibhneas is aighear do gach neach, gad iarraidh fhèin a tha, is sapraig iad len taigh do shlàint', Dia guma mòr a ghnàth. Ach measgad tha mi a-nis bochd, 's muainichidh orm an triath, mar cobhair thus mo shlànaighear, maille nad dhìon, a Dhia. An dà earrainn a tha sin ma-thà, bhon an 13mh earrainn. Aoibhneas is aighear do gach neach, gad iarraidh fhèin a tha.